Bu dersimizde oluşturduğumuz değişkenleri silmeyi öğreneceğiz. Hemen bir adet değişken tanımlayarak konumuza devam edelim. Bir adet string tanımlayalım. Ve diğerini yazdık. Bu değişkenimizi hemen trace olarak eğitim seti değişkenimizin ne olduğunu sorduk. Ve bize doğal olarak cevabını döndürdü. Ki şu anda tanımladığımız değişken global değişken olarak tanımlanmıştı. Ben hemen dördüncü satırda değişkenimizi sileceğim. Ve beşinci satırda sildiğim değişkeni tekrar istemeye çalışacağım. Değişken silmek için kullanacağım deyim delete deyimidir. Delete deyimini yazdıktan sonra boşluk kullanarak birebir değişkenin ismini belirtmemiz yeterli olacaktır. Satır sonu için noktalı virgülle bitireceğiz. Yani delete, boşluk, silmek istediğim değişkenin ismi. Hemen yine belirtmek isterim. Değişken isimlendirmesinde veya herhangi bir metin yazımında büyük küçük karakter duyarlı olacağı için bu e'yi ben büyük karakter kullandığımda yukarıdaki değişkene denk gelmeyecektir. O yüzden birebir aynı olmak zorunda. Bu bütün kodlama için geçerlidir. Yeni bir değişken tanımladım 3. satırda. 4. satırda değişkenimi sildim. Hafızadan tamamen temizledim. Hiç tanımlanmamış gibi. 5. satırda da bu değişkeni sordum. Ctrl Enter yaptığımda bana artık eğitim setinin içerisinin göstermesi mümkün değil. Çünkü bu özelliği daha önceden temizlediğimi direkt olarak belirtiyor. Yani 5. satırda artık eğitim seti isimli bir değişken yoktur. Çünkü ben 4. satırda temizledim. Bu şekilde ihtiyacımızın olmadığı değişkenleri temizlemek doğru bir programcılıktır. Şöyle bir şey belirtmek isterim. Örneğin eğitim seti isimli bir değişken tanımladım uygulama içerisinde. Bu uygulamanın içerisinde sürekli olarak bu değişkene ihtiyacım var fakat içindeki değeri sürekli olarak değiştirip kullanıyorum. Bu şekilde bir değişkeni tanımadıktan sonra silmemizi gerektiren hiçbir durum yok. Çünkü değişkenin içerisindeki bilgiyi değiştirip sürekli farklı yerlerde kullanacaksam bu değişkeni silmem doğru bir davranış değil. Yani değişkeni tanımla, kullan, sil, tekrar kullanmak istediğinde tanımla, içerisindeki değeri değiştir, kullan gibi bir mantık doğru değil. Eğitim seti değişkenini kullandım. Bu kullanma işlemi bittikten sonra tamamen hiçbir şekilde ihtiyacım yoksa silmek doğru bir davranış olacaktır. Bunun dışında kısa süreli, geçici, küçük işlemler için kullanacağım bir sürü değişken olacak. Yani kısa vadeli kullanacağım değişkenler olacak. Bunları da kartezyenler içerisinde yani lokal değişken olarak tanımlamam zaten Flash'ın otomatik olarak onları kaldırmasına ve benim ekstradan onları silme gibi bir kontrol yapmama gerek olmamasını sağlayacak.